Сәлем, сәлем, дослар! Мин Рамил Шарафиев, сез музыкаль қаймақ хит-парадын қорисыз. Музыкаль қаймақ ол жыр яратушылар үшін шәп энергетик. Шушы энергетикка жыршылар турында яңалықларда істеп жіберек. Артистлар нинди социал шелтерлерді утыра, аккаунтларында неше язылушылары бар, бұлар һәм башқалар турында алдағы минутларда біргәләп қорайық. Арсен Камакаев был эстрадада гына түгел, ә Инстаграмда да активлашкан. 45 язмасы булуына карамастан, 25 мең якын язылучысы бар. Ә үзе 103 кешене карап бара икән. Җырчы аккаунтында концертларыннан үзекләр куя, яңа җырлары белән таныштыра, ә инде профилендәге иң күп урынны гаиләсе, уллары һәм тормыш иптәше белән фотолар алып тора. Арсен Камакаевның сәхифәсенә экскурсия ясап алдык, ә хәзер инде җырына да күчик. Әлфия Шарипова һәр иртә йөгерә. Тату мастерына язылған түнгі 11-дә жыр яздыра. Бұл мәғлүмәтнің барысында біз қызының инстаграмында таптық. Әлфия аккаунтын айрыша зәуқлы итіп алып барам. Сыйфатлы һәм көзге ятышлы фотолар қоя, музыкалі аңалықлара білән күнделік тұрмышы турында сөйлерге де ұнытмай. Әлфия білән сіз енді интернетті дұслаша аласыз, ә біз шушы орында бір алманы бишке бөлейік жырына түшірілген клибінді қарайық.
Хит-парадның тағын бір қатнашушысы еш жерші Илина. Илина қоя шығыш ясаған, кім білен көрішкен, нәрсе ашаған қызының шәқси аккаунтында көре аласыз. Илинаның фотоға түше білі ұсталығында юғары бейлерге керек. Фотолар стандарт болмаулары, яқты фильтрлар қолланылу білен айырлып тұра. Илина әлі жырына түшірілген клипі білен біздің хит-парадны дәвам етә. Қарайбыз. Суда, эле куя, упаканда, эле утта.
Музыкаль қаймақның 12-ші орнына да келіп жеттік. Берді Камелия есімді башқарушы. Камелия Инстаграмда мұннан 3-4 елілік тіркелген. 300-ге яқын фото қойырға үлгірген. Аккаунттан қарап Камелияның бейреннер алып баруын, вокал бойынша оқытушы екенін һәм әлік бұлғар қызлары түркімінде жырлауын білерге бұлай екен. Жыршы артынан 2000-ден артық жазылушы көзетсе, ол өзі 7000-ден артық кішіге жазылған. Не үшін? Шушы 7000 кішіні де жыршы нешік қарап барырға үлгі? Бұл сұрауларын енді жыршының өзіне директ қайылағыз. Әбіз әлі Камелияның ичатына көшек.
11 урында 2 жыршы Зиннур белән Альбина Кармышева. Зиннурның аккаунты кызыклыгына түгел, файдалы да. Казанда тәмле итеп ашарга пешерү, ике кыз тәрбияләү һәм башка тормыш кирәк-яраклары, иҗат турында һәм башкасы турында да сөйли. Альбина исә беренче чиратта аккаунтында музыкага басым ясый. Кайларда чыгыш ясаганын күрсәтә, коллегалары белән фотоларга төшә һәм җырларының үзекләрен урнаштырып барырга да онытмый. Юлға шықтым, юртым ташлап. Кире қайтам, юқсынып қаман. Мәңді бірге қабат башлап. Кире қайтам, юқсынып қаман. Мәңді бірге қабат башлап. Мені күті, мені молым. Жанымдағы көз нұрым. Аның үшін Кәтәр мине, минем юлым. Мине кәтәр, минем улым. Жанымдағы көз нұрым. Аның үшін ешім бұл жерді. Кәтәр мине, минем юлым. Менің тапқыр ташлап йұртымның. Шитке киткен бір юлаушы Тек мен қат кет кере бар олысам Қайтар орынан бұлсашы Тек мен қат кет кере бар олысам Қайтар орынан бұлсашы Мені күті, мені мұлым Жанымдағы көз нұрым Аның үшін
Мин мин тапкыр юлларны ташлап кире кайткан бер сабыйман. Юлда тенне енде кенне нигедер хаман саныйман. Юлда тенне енде кенне нигедер хаман саныйман. Мине кыты мине мулым жанымда Беренче унлыкны Салават Миңниханов белән гүзәлем ашып җибәрә. Җырчылар блогерлардан әллә ни ким түгел. Салаватның 118 мең язылучысы булса, гүзәлемне интернетта 184 мең кеше карый. Җырчылар икесе дә бик яратып кызларын күрсәтәләр. Салават дини темаларга көндәлек тормышының фото-видеоларын куя. Гүзәлем беренче чиратта үз кибете турында сөйли. Ассортиментын күрсәтә, шулай ук яулыклар бәйләргә ярата һәм матурлык темасына видеолар төшерә. Ролләрне башкаралар. Родриго Сантиро, Антони Фигунда, Филиппо Гарсия, Луис Альбе, Габриэль Салвадио Минханес и Гузелимио. Тропикан, тропикан по сериалу. Жанна, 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 жанна,
Молодцы. Габриэл Ханта. Эбо, она нас таким алып келді. Әйдегіз, дұслар, дұслашық, бізге социаль шелтерлерді қушылығыз. ВКонтакте, Ютуб, Инстаграм. Берді шоу-бизнес турында барында білі аласыз. Сұңы яңалықлар, тапшырулар, клиплар, әм башқалар. Гаджетларыны алып, бізге қушылу тимесіне басатырғыз. Әбіз алдағы клипқа көз салық. Эфирні автор башқарушы Айдар Темірбаев давам ете. Сегізінші орынны екі жүрші Ризат білән Зинира бөліше. Көптен түгелгіне ғайлі бір аккаунтны да бөліше башлады. Эш бұлай бұла. Зинираның инстаграмын хакерлар вата. Кері тұрғызу үшін 50 мінгнен артық ақша сұрайлар. Ғайлі әлбәтті бұл тәғнимнен баш тарта. Икісіне де бір аккаунтны алып барыға деген ұртақ фикрия келелер. Рамазановланың онлайн тұрмышына көзету ясап алдық. Әйдегіз, өзіне де көз түшірік.
күзләрен ашар идем. Кертекләрен арасына ят күздән башар идем. Сирләрем Шопардысы юдэн Бэхэтли ёлмай юларын Китмэсэн деп езэнэнэн Сэрэлэрэмэнэ, сэрэлэрэмэнэ Сэйлэрэйдэ маларыра Дэрни тугэлэ кузэлэрэнэ Гошэтэлэн аларыра Сэрэлэрэмэнэ, сэрэлэрэмэнэ Сэйлэрэйдэ маларыра Дэрни тугэлэ кузэлэрэнэ Гошэтэлэн аларыра Әлфина бұл күннерді әгіне барлық интернетларыны күнделік мәшәқәтлеріні ұнытып, ял еткен. Дұстының туған күніне ял базысына барған. Саф хауада ердік, тиінер ашаттық, шашлықлар пішірдік. Кімдір бінабыланың барысында интернетқа тізірейді. Мен ісі өзім барлық тұрмышымны ашып салмасқа тұрышам дей жерші. Әлфина Әзғамова 7-ші басқышта. Біргәләп қазір жерына көшек. Ола, ақ түндерім, тұмаслық түндер Танысып бұлып қалды
да яңадан қабатлайым. Қора сірме тұрпқан ақтыным. Ержерші Алина Ахматшыны Инстаграм дүниясында еш бұл айкен. Лентаны қарап бара, лайклар қоя, дуслары білен аралаша. Узі да актив рәуіштегіне фотолар қоя да кинет кіне юққа шыға. Бір-екі ай бүтінлей бір язмада ұнаштырмайкен. Жерші болмасам, бүтін социал шелтеріне де бітіріп атар едім. Инстаграм бит стабиллікні ярата, әмі мен өзімні мәжбүрілеп фотолар қоярға тілемейм. Тамашашылар, қараушылар білен иқлас болуға керек дейіп саным дей Алина. Ишкерсіз Алина Ахматшыны сіздің экранарда. Әйдегіз, өзіне де сөз берек. Зейнеп апа, өзі де Зейнеп апа, неше қәлеріңіз? Қәлерім бік яқшы. Мені сиомқылар бік матырғына бұралар. Әбу менің еш артисткам. Сенің де қәлерім бік яқшы ақыры? Бік яқшы, біз бік тұрышымыз. Клип түріміз Татарстанның отты қазаңын әхімді. Қалық артисті Зейнеп Аркадинова. Артист тұрмышы бек жеңілді бойласағыз алай түгіл екен, дұслар. Міне енді екінші күн сауқауада, салқын қарда біз міне шушы жеңіл кемінар бұлан түжіміз қаттық шол қадарынық жеңіл түгіл, бірде жеңіл түгіл екен ол. Стоп! Снеда! Молодцы!
популярлар бишлеген Ирина Сайфуллин ашып жибере. Иринаны күп мезлесек тә Инстаграмда таба алмадық. Әмін ВКонтакте да шундық ижатына бағышланған түркім кәліктік. Бірді Иринаның яңа жырлары, клиплары, қатнашқан концертлары, интервьюлары һәм башқа бик күп мәғлүмәт жиылған икән. Алар белән сіз дә онлайн кинлікті таныша аласыз. Әбіз Ирина Сайфуллинаның үзіне юл ашабыз. Хисле клибын қарап өтейік.
Құрметлі тамашашылар, Татар жыры фестивалінің гала концерттары гүрліп ұзды. Әлігі грандиоз шараны Түмен, Екатеринбург, Шилебі, Стәрлі тамақ шәһірлерінде қорап ұздылар. Әйінді түп оқиға традицион рәуіште башқалабыз Қазанда гүрлейшек. Яратқан жырлар, ең популяр башқарушылар һәм сіз. Әлігі тамашаны көрмей қалмағыз. Ә қазір сіздің иғтибарыңызға еш популяр Айдар Рәқиповтың тәғдім етеміз. Рәхим етіп, қорап өтік. Тұрмышлар ауыр. Мегелектеген шушы ауыл бүлін шәхәр арасында. Мұна шыма көрі, мен сені ауыл бүлін шәхәр арасында мәсәбәтлерін келер үшін. Оп, мұна сені бір үш тапшырам. Давай, сен мені башқарып шығарсың деймі шанам. Әнеге тұқтадық? Келіп жеттік. Мен мұнда түшіп қалайым мәне? Мен бұл ауылға кірмейм. Шашып, сүйіләсім келе ұнтылып. Ураннарда адашасым келе, Буран дулағанда құтырып. Бары тек сен, йылмаясың, Ұнықтырып ерек ярасың. Сенің білән бары, сенің білән, Бәхітімні келе табасың. Сүйіләсім келе ұнтылып. Ураннарда адашасым келе, Буран дулағанда құтырып. Бары тек сен, йылмаясың, Ұнаттырып ерек ярасың. Сенің білән бары, сенің білән, Бәхітімні келе табасың. Сын, ұнаттырып ерек ярасын.
Алдағы резидент Зәрине Асылкаева. Зәрине барлық қызлар сыман фото һәм стористар қойырға ярата. Селфилар білән мауыға, студияда ясалған фотосессиялар білән дә таныштыра һәм табиғат көрінішлерін түшіріге ярата. Зәринәнің аккаунты яқты түсілерге бай болуы білән жәліп ете. Сұңғы язмаларына келгенде Зәрине милли китапханада жырлый һәм яңа образы білән бөліше. Кетсің мина, оларын қызылын оқларын. Менің бет жаныңа өріліп, нас күтіп тілмірген шақларым. Шәшәкілер бұл әкетсің мина, болсақта оларның түрлісі. Гүлләрдән өрілсін язмышлар. Шәкілер бұл әкетсің мина, болсақта оларның түрлісі. Гүлләрдән өрілсін язмышлар. Шәшәкләр бүлә кетсің мина, шәшкәгә шәшкәләр сыңғарым. Йөрәгең ішісә сағышта, мин сиңа жылымны урармын. Шәшәкләр бүлә кетсің мина, болсақта оларның түрлісі. Гүлләрдән өрілсін язмышлар. Ирка инстаграмны бик актив алып бара. Мұндан бірнеше ел өлік бик ашылып сейлігі яратмаған шәқси тұрмышын да яқтырта башлады бейт. Ири Артур, үш қызы шәқси инстаграм блогында еш көріне. Бұ активлық іссіз ұзмай, көптен түгіл Иркәні көзетіп барушылар 193 мүнге жеткен. Шуңысы да иқтибар вә құрметке лайық жыршының аккаунтында реклама юқ. Ирка біздің эфиріне дәвам ете. Тұрмыш жиллері жырын біргәләп тыңлайық.
Жиңушіні атаған шайдегіз алдағы 14 жүршіні іске түшірік. Гүлләрің сүйін білгісін. Тормыш жүлләрің істе, яқ-яққа өте.
музыкаль қаймақтың ең биік басқышына жүрші Ил Саф орнаша. Ил Сафтың аккаунты ешіл тіслерге бай болуы білен айырылып тұра. Ауыл, пішен, урман, парклар, су бойлары еші шырый. Ижатташ достары білен фотолар көрінгәлі, әміне ғайлә білен фотолар негедір бик сирек үшірый. Сонап кетсек, шулай оқ аккаунтта Ил Сафтың жырлары һәм клипларының премьерлары да орын ала. Ил Сафтың үрияңа әшілерінің бірсін біз де сізге тәқдім етебіз. Алай деп ойламадым жырына түшірілген клипні экранларда қарап кетейік. Өтердей мойламадың, еш жағым
Шуның білән сіз атнаның иң популяр жырларын һәм жыршыларын бірләштіріп тұрушы музыкаль қаймак хит парадын қорадығыз. Менің есімім Рамиль Шарафиев, TMTV-да қабаттан ұшырашырбыз. Чао!